Selamat datang di Ken's Channel. Mantap. Halo teman-teman. Selamat sore teman-teman. Selamat sore Bu Guru. Hari ini Kenzi akan memberitahu teman-teman bagaimana cara batuk yang benar. Yang pertama, memakai tisu. Ya, caranya lipat, terus kalian tutup mulutnya. Nah, sudah, langsung buang ke tempat sampah. Yang kedua, memakai tangan. Kalau kalian mau batuk, tutup mulut pakai tangan. Sudah. Yang ketiga, memakai masker. Caranya pakai masker. Sudah. Ingat jaga kesehatan di rumah, dan ingat belajar di rumah ya. Dadah. Wih. Jangan lupa subscribe, like, dan komen video ini ya.